Бәріне сәлем, сендермен бірге Динара және... Нұрмұхаммед, достар, қалайсыздар? Бүгін біздер дейтін CSGO деген ойын ойнайтын боламыз, иә? CSGO, мен вообще ойнамаған, бірінші рет ойнайын деп жатырмын. Қандай ойын екен білмейм. Атыс ойыны пах-пух-пух-пух Free Fire-ға ұқсайды. Давай, начать, десе, начать! Достар, Динараға, в общем, гонка вооружение деген режим қосып бердім Counter-Strike-тан. Өйткені, бұл қыз әлі Counter-ды ойнап көрген жоқ. Сондықтан басқандай. Соревновательный, или анау мұнау атыс кәдін бірге-бір атысатындарды қойсам, қиын болып болады да, сол үшін андай. Бәрі-бір атыса беретін режим болып қойдым ғой, типа қырылысып барып, өлсе қайтадан тірілей беретін сияқты ше. Үйренсін, көрейік ал, CSGO-ды қалай ойнайды екен. Динара Free Fire жақсы ойнайды, бірақ CSGO-ды білмеймін. Көреміз қазір. Гонка вооружения деген ол өте қызық режим. Ал таңда кім боласың? Қандай бола аламын ба? Спецназ ба, террорист ба? Давай, бол. Кап, басталады. Разбиться, кет. Ал кеттік ал. Дайынсың ба? Тоқтап тұр ғой енді. Матч начинался. Сенің қолында қазір бизон. Давай, бизон мен бар да кір ана ішіне. Жүгір алдыңа қарай. Алдынан ғана шығады, бірақтарға шығады. Дайындал. Бұл қой, қорқты. Ане, тасып отыр. Молодец! Молодец! Тағы артта! Убей! Убей! Артта, артта, артта! Сүде, сүде! Астыда! Төменет! Ой, ақта біздің команда. Ай, сайтан ауыр. Сәлек қалды, деді сүрпіраттарын алып берсін. Давай, үстінен шығып атсам болады. Бірақтар, анау бетте ғой, біздің команда ғой түсіп ба? Анау үстінен ойда. Ой, қалай атырды, білейм. Қимылдап тұр ғой, тигізбей көрдім ба, сен орында тұр, рахат сен атқан тұрып. Біз сен тоқтап атуың керек, что ты тигіз. Мен атқан жақсы. Ой, тиді, тиді, өлді, өлді, өлді. Тиді, петух, молодец. Олар астан атқан. Көрдім, оқыс түйін өзі атыр ғой, сен қасынан жүрсей. Оқыс түйін алдан жүшпайды бұяқта. Давай, секіріп жүрсе. О, молодец. Сенде тұрт-тұрт-тұрт деп басып тұрсаң, алыстағыларды әшін тұрт-тұрт деп бір-екі рет басып алды көріп түсіндің ба? Жақындағыларға басып бұра бересің. Молодец, өлтірдің. Оқта, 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 оқ жоқ сені, сегіз ауыл. Оқта, әр-әр. Автоматически баса берді, е-е-е, басып алды өзі. Әр басып жүрегісен болады ма? Басып жүре бересің, оқта бер. Аняқтан, шықтан келеді ғой врактар негізі. Бірден сұлақтырды ма деп? Атысы бақты. Сенің қолында қазір MP7. MP7 екен, MP қалды. Басқа біреу өлтірді. 15 оқын әрмайын. MP5 деген дұр бар ма дегесі? Я? MP7, MP5 бар ма? Алысқа тұрып алған ғой. Бұл тұрып алған ол алысқа. Ішінен шығып барсы. Мияқтың тіке кірсеңді враг әр жақты жүр Динар. О, өлді, өлді, сүйретке құя. Ата-тат. Пұтыр-пұтыр-пұтыр ет ағалады. Ақсы бой қазір қоқыс болады ма? Қоқыс бей. Давай. Дробовик қоқ олды. Базар жоқ, жарты процент жайын алып кетін, 22 процент. Қалай көресін алып кеткен? Асын. Дробовикпен өлдірді ма? Я дробовикпен өлдірді. Нормально. Атасын зорға кеп. А? Түгіріп жүріп атасын зорға кеп. Оң жағында адамдар. Олардың базасына кіргізе. Өз жақта жүру көресің ба? Өз жақта жүріп. Атып қайттан кірде, атта қайттан қашып кетті деп баше. Тактика мен өнерді деп баше. Қылып күліп алып. Әнен-ән сол жағында. Нау көздейді, нау прицелы бар, автоматты білесің ба? Ауқу, ауқу, осыда ғана бар. Өртіп бүйі тұрбаға, және қасайте, ал көлік алдыға қарамай. Бүкін жаққа қара ойнасай, жөрді шығу мүмкін. Әні өлді, бүрін өлді. Өшірін тұрба атсаң болатын ауы, тіп-тіп деп, бір-бір. О, көшетілі бар әпка. Әні ұяқты тұр. Жоқ, ой не, тұра, жоқ. А, прицел жоқ па? Жоқ, жоқ, тек қана ауып жаған ауып. Құшы тесе шықсады ма ауып? Қалай кей болғылар қайтты? Жоқ, жаң болса. Отыратын деген жоқ па не? Контрол басып, отыратын ауып басып. Біз айтшы. Ой! Нормально!
жүгіріп жүріп атсаң, зорға келіп келесің. А, мен сүйгді сүйгді атсаң. Сау атсаң болады. Бірай ғой. Эй, сонда не өлесің? Өзің тактикамен бір нәрсе ойлан керек қой. Жүгіріп-жүгіріп алып тоқтап атсап, жүгіріп-жүгіріп алып тоқтап атсап, сондай бір нәрсе қылып ше. Бір шағаты білейін. Кейде қимылдап атсын қолданып келді. Өлді. Эй, оңға соғдым сізге. Жоқта отсың ғой. А. Ен дробовик сеті кір ішке. Ішке кір. Жақында батысуың керек. Жақында. Жақында, жақында. Қай жақында тұр? Біздің барлығы. Жақында тұр. Нан өлтіріп кеттім ба? Кір ішіне. Бұл тез тез. Ішіне кеттім бәді. Осы жақтың төбеге жүріп кетсе. Осы жақтарды күтіп алып. Біреу шығады. Солға, оңға, бәр, кір, жүгер, драмабек. Қолына сейді машин. Жек сұпырасын қалып кетіп. Өлді. О, біреу отып кетті өзі. Отып кетті? Иә. Қалай? Бірінші орын алды, пышақпен өлтірді. Палач. Ано, біздің недегі ма, типа? Иә. Молодец. Қалай КСГО тема ма? Иә, жақсы. Бірақ өлген кезде фытыр-фытыр-фытыр айта қалады. Мен ашып кетем ба? Иә. Иә, қорқынышты дауыстар шығады. Че, жалғастырасың ба, екінші матч ойнайсың ба? Давай. Тез-тез өлтіріп анау пышақ қалып, кім бірінші пышаққа дейін жетеді, сол пышақпен ұрады да ұтады ғой, білесің ба? Пышақ қақты ол. Сен автоматым көтеріліп жатыр ғой, байқадың ба жаңа? Өлтірген сайын бір басқа автомат ауысып жатыр ғой, сөйтіп ауысады сол үшін, ауыса берсе пышаққа жетесің. Барлық автомат ойнап шығады. Сол жағын көрдің ба? Ал. Содан кейін пышақ шығады. Пышақпен өлтірсең бітті ғой. Бітті сен ұттың иә. Болды. Басталды екінші раунд. А, енді басталды. Я жақсы разбит, басталды. Кетті. Жүр отқан жоқ қой. Тоқта әлі. Бәр. Машина жалса. Ар жақта вырақтар ар жақта. Жақта ма? Как сен? Бот жүрмей адам бол. Деп айтып аласың ба? Мен қай жақта атыпатыр? Үйдің ішіне кіріп атысам болады. Үйдің ішінде де адамдар бар. Екінші этаждан шығып. Ту-у-у-у, не көрмей қалам ашынағына. Өйткені ол дейтіні қандай үйдің дейтіні ашынағына. Өйде, жәндіста. Көп қадым дейді. Тимит тағы. Бұл енді ближний бойын автоматы ғой, пистолет пулемет. Нормально. Мен намен жүре, үйстіп жүре өрсім, шаққа бейл көп. Иә, бір автомат дәлі дейсім ғой. Бір автомат дәлі дейсім ғой. Құр етіп шығатты аты салма. Мен бұлардың бәрі қатты ойнайды ғой, күніге ойнап жүргендер ғой. Мен бұлардың бәрі ше қатты ойнаймын деп. Ойнаған деп. Молодец. Молодец, басқа ойнайды. Бізде дробовик күйтін неқті көрсі өбірігі. Жүгірсең доңға солға жүгір. Былай байын. Плюшка дейді. Плюшка деген бағана бір адам бар. Қып-қызыл не шығып қызғандыр? Ең бұғақ не ғой, соны өлтіп сізден автоматты сұраз алсын. Да? Қызыл адам бар. Қызыл адам бар. Қызыл адам
түневатқан. Немен аттын ауыз? М4 А4 па? Гали. Соңғадыш. Ауып бен аттын. О, петух! Атап! Дигл! Фок патағалады. Бас қайтын қалдың ба? Ода прицел жоқ ба? Денесін алсай. О, малай. Ай, шу, вон он. Ох, да, вот. А, лишь, пшаха, выпек, пирог. Шаха, сэм, бетто. Барда, иди, грываться, да ладно, выжри, верни. А ты, чё? Енді прицелді сен қатырым. Қала ойнетін көрсетейін ба? Давай ты қосу. Қай жақты? Қай жақты? Динара кіркеткен. Вот! Вот! Дес! Сол жағы! Дәл жағы! Тұр артында жақты ады. Көрсетем. Саған кез қала ойнау керек екен. Ау, на уйге вертне аватсы бейс, но шерге бейтеп қара кеттеп қайтын. That is pristine! Oh yeah! Good one! Сүйт жүргенге дарсы. Бұр ғой тұр. Nice! Clean kill! I am fired up with you! Өлді. Уф, но пшақ дайтындар ғой, осы өлтірсе біз ұтылатын ек білесің ба? Қой? Иә. Ол толтырамайсың ба оны? Толмайды бақты кәсі. Ой! Пшақтады, нормально зато! Тема ойын көрсетті, қалай кәс тема ма, ұнады ма? Иә, жақсы, қызық. Бірақ, мен үйренем дегенше жүзіл өтерін жар. Кәс соңы ерап, нормально ойнады ғой, сөй кішкен ойнасын болды, түсіні оласың. Голова стрел. Ал енді не дейміз енді? Не істейміз? Бәріне, пока дейміз. Давайте, достар, пока-пока.